pagi ini kita bersama berkumpul di sini untuk sama-sama mengikuti kegiatan penutupan kegiatan kholwat yang ke-32 di Alas Sukatani pada tahun 2023. Marilah kita bersyukur pada Allah atas segala nikmat ini. Kemudian salawat serta salam juga semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, juga untuk keluarga dan sahabat-sahabat dia. Sebagaimana tadi pesan dari Buya Syakur bahwa acara hari ini setelah testimoni Buya mengamanati kepada kita semua, kepada Ayahanda Tuan Guru Syahri untuk memberikan tausiah sejenak agar apa yang sudah tercantum dalam acara hari ini bisa berjalan atau sesuai dengan apa yang sudah dibacakan. Oleh karena itu, tanpa buang waktu, langsung saja saya berikan waktu ini kepada Tuan Guru Syahri untuk memberikan tausiah. Kepada Tuan Guru, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muslim muslimat, bapak-bapak serta ibu-ibu yang dirahmati Allah. Sebelumnya, marilah sama-sama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah. Siapalah kita di dunia ini tanpa ibu bapa serta tanpa guru-guru kita terdahulu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, sebetulnya tidak terlintas di hati saya untuk menghadiri berjumpa kalian pada tahun ini, kerana tahun yang sudah kita telah berjumpa, namun selalu Pak Afkar ataupun Pak Ibnu yang menelpon saya. Tetapi ternyata 3-4 hari lepas Buya sendiri yang menelpon saya minta hadir. Maka serba salahlah hati saya, bolak-balik hati saya. Namun demi persahabatan, saya keraskan hati saya untuk datang ke sini pada hari ini. Entah ini kali terakhir mungkin. Tak bisa. Tetapi kuasa Allah siapa tahu. Sebagaimana hari ini tidak terlintas di hati saya untuk hadir pada pertemuan hari lebaran ini, ternyata saya sampai juga. Alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, sambil makan saya minta telinganya dipasang, telinganya dibuka. Mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi ini, pada pagi lebaran Aidil Adha ini tidak sia-sia. Amin. Ya. 2 malam lepas kita telah sedikit sebanyak menyentuh soal apa itu Hari Raya Korban. Pada pagi ini kita tidak lagi nak menyentuh soal apa itu korban. Saya nak menyambung kalamnya Buya, yaitu membagi tausiah mengenai tema meningkatkan kecerdasan. Ya, meningkatkan kecerdasan dalam memilih. Meningkatkan kecerdasan dalam memilih. Baik, muslim muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ibu-ibu, bapak-bapak, bagaimanakah
bagaimanakah caranya untuk kita membuat pilihan. Seumpama ada dua jalur, dua cabang, dua jalan. Satu cabangnya ke kiri, satu cabangnya ke kanan. Ke kiri juga geraknya Allah, ke kanan juga geraknya Allah. Cabang mana, jalur mana, jalan mana yang nak kita pilih? Kita semua tahu, la tataharraku zarratan illa biiznillah. Tidak bergerak sebesar zarah sekalipun tanpa izinnya Allah Subhanahu wa taala. Maka ke kiri pun izin Allah, ke kanan pun izin Allah. Izin Allah manakah yang menjadi pilihan kita? Inilah tema pada hari ini, kecerdasan dalam memilih. Pilihan mana yang kita nak pilih? Semua kita tidak mahu berbuat buruk, berbuat jahat, berbuat salah. Semua orang mau masuk syurga, semua mau berbuat kebaikan. Tetapi jika semua alam dunia ini berbuat baik, siapa yang nak isi neraka? Tak mau dah. Siapa nak isi neraka? Jadi di antara jalur neraka dan jalurnya syurga, sudah tentu tidak ada orang memilih jalurnya neraka. Tetapi apa boleh buat? Kullun min indillah. Buruk dan baik itu adalah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam rukun iman, untung baik, untung buruk, sesungguhnya kedua-dua itu untung. Barang siapa memilih Tuhan ampunya syurga, barang siapa memilih Tuhan ampunya neraka. Kita bukan nak menuju jalurnya neraka, kita nak menuju kepada pemiliknya neraka. Kita bukan memilih menuju jalannya syurga, kita nak memilih pemiliknya syurga. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, sekalipun Allah mengirim kita ke neraka, alhamdulillah, yang kupandang bukan neraka, yang kupandang itu pemberian Allah Subhanahu wa taala. Neraka berbanding pemberian Allah. Pemberian Allah itu lagi membahagiakan kita berbanding neraka. Barang siapa memilih pemilik neraka, panas akan menjadi sejuk, derita akan menjadi bahagia, sepeda hilang, hati kita merasa bahagia. Kenapa? Kenapa kita bahagia sepeda motor kita hilang? Kerana kita memilih jalan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sepeda motor kita bukan hilang, bukan dicuri orang, tetapi sesungguhnya sepeda motor kita itu kembali ke rahmat Allah. Maka hati kita jadi tenang, hati kita jadi lapang. Selalu saya bagi contoh, seumpama seorang istri diceraikan suami, runtuh hatinya, berjanji sehidup semati pada mulanya, tetapi sudah anak 5, ternyata suami memilih untuk beristrikan lagi perempuan lain. Mantap. Lalu
melafazkan cerai. Muslim-muslimat, ingat, lafaz cerai oleh suami kita itu bukan perkara baru. Lafaz cerainya suami kita terhadap kita itu sesuatu perkara yang sudah siap di kitab Lauhul Mahfuz. Sekalipun aku tidak ada suami, aku ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah jalan pilihan kita. Pilihan mana? Kita memilih kepada pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah pilihan yang terbaik bagi kita. Sesuai dengan tajuk, sesuai dengan tema pada hari ini. Sekalipun ke neraka, sekalipun dicerai suami, sekalipun jatuh sakit, sekalipun mobil hilang, sepeda motor dicuri orang, jangan terlihat akan makhluknya, terlihatlah geraknya daripada siapa. Kullun min indillah, buruk dan baik sesungguhnya pilihan Allah, ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa pandang bala, hilang nikmat. Barang siapa pandang nikmat, hilanglah bala. Jadi pilihan mana yang kita nak pilih? Segala-galanya baik berlaku. Akhir kalam pada pagi ini, saya ingin beri satu ilmu sesuai dengan tema pada hari ini. Jalan mana yang nak kita pilih? Apabila bertemu sesuatu persimpangan, satu jalur ke kiri, satu jalurnya ke kanan, jalur mana yang menjadi pilihan? Apalagi jalur kiri sesuatu yang mungkar, jalur kanan sesuatu yang ma'ruf. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Keduanya seumpama selepas ini kita nak buat sesuatu keputusan yang rumit, yang sulit, yang susah untuk dipertimbangkan. Setelah berbincang dengan adik-beradik, dengan suami isteri, dengan ibu bapa, ternyata masih buntu untuk buat pilihan. Jadi pilihan mana yang nak kita pilih? Begini caranya muslim-muslimat yang dirahmati Allah, para pendengar yang budiman. Berpandukan kepada suatu cerita Qasasul Anbiya untuk menjadi contoh dan tauladan bagaimana cara untuk membuat pilihan yang tepat. Baik. Sebagaimana kita tahu, Nabi Musa ini Nabi yang paling banyak ilmu. Nabi Musa seorang Nabi yang paling banyak ilmunya. Baik. Sebelum itu, ibu-ibu baik, Bu. Dengar sini ya. Ini bukan kaleng-kaleng. Dak Latif apa? Dak is Latif. Bu, ini bukan kaleng-kaleng kan? Ya. Jadi dengar. Jangan bercakap ya. Bagi masa 5 minit ini menjadi sesuatu ilmu untuk kita buat sesuatu pilihan yang tepat. Ya. Ya Bu, dengar ya. Baik, kita lanjut. Jangan bercakap lagi ya. Kita lanjut, kita sambung. Nabi Musa ini Nabi yang paling banyak ilmu. Namun begitu, Allah
perintahkan Nabi Musa belajar dengan Nabi Khidir. Musa kalamullah, Musa ini kalamnya Allah. Subuh pun begitu, Allah perintahkan belajar dengan Nabi Khidir. Kenapa sebegitu? Sebabnya nak bagi contoh kepada kita bagaimana cara untuk buat pilihan yang tepat melalui kisah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Bu, dengar ya? Jikalau siapa tak dengar, pasti suatu hari suami ceraikan ibu. Jadi beri perhatian. Mau dicerai suami kah, mau dengar ceramah saya? Jadi dengar. Suatu waktu nanti, manalah kita tahu jodoh kita tak panjang. Bagi pada suami, pilihan mana yang kita nak pilih? Sama ada menceraikan suami atau masih kekalkan suami. Jadi pilihannya ada di ceramah saya pada hari ini. Begitu juga pihak isteri, nak terima atau tidak ketetapan Allah ini, ada dalam ceramah saya pada hari ini. Jadi Bu, pasang telinga. Kita sambung lagi. Lalu untuk kita membuat pilihan dalam kehidupan kita, marilah kita mengambil pelajaran daripada kisah Nabi Musa dengan Nabi Allah Khidir. Baik. Pada awalnya Nabi Musa tak boleh terima. Bagaimana mungkin aku Musa kalamullah, Nabi paling banyak ilmu, tiba-tiba merendahkan darjatku, belajar dengan orang yang tidak ada ilmu. Siapalah Nabi Khidir berbanding aku Musa. Namun perintah Allah tetap dijunjung. Allah berkhabarkan, ya Musa, kamu pergi cari Nabi Khidir di dua pertembungan muara. Di dua pertembungan muara. Ingat kata kunci ini. Kalau tak ingat kata kunci ini, tuan-tuan tak faham akan cerita ini. Pertembungan dua muara. Lalu Nabi Musa pun patuh akan arahan Allah itu. Diringkaskan cerita, dipendekkan cerita. Pergilah Nabi Musa berjalan di tepi pantai mencari Khidir. Katanya Khidir ini ada dalam lautan. Muslimah yang dirahmati Allah, perkara pertembungan antara dua muara itu hanya kiasan. Kiasan apa? Contoh. Misalan. Pertembungan dua muara itu misalan, kiasan. Apa perumpamaan? Apa kiasan di sebalik pertembungan dua muara? Selama ini kita diajar oleh ilmu fikih, pertembungan dua muara ini dikatakan pertembungan di antara Laut Masih dengan Laut Tawar, pertembungan laut dengan sungai. Itulah yang diajar kita selama ini. Namun dengan kita mendalami ilmu hakikat dan makrifat, sesungguhnya pertembungan dua muara itu hanya satu kiasan. Apa sesungguhnya yang di sebalik pertembungan dua muara? Yaitu pertembungan dua ilmu, pertembungan dua
Dua ilmu, antara ilmu Musa dengan ilmu Khidir. Pertemuan dua muara bukan artinya pertembungan dua lautan, bukan artinya pertembungan dua antara air tawar dengan air masin, tetapi pertembungan dua ilmu. Apa ilmu itu? Ilmu Musa dengan ilmu Khidir. Baik, setelah kita faham apa maksud pertemuan dua muara, mari kita lanjutkan lagi sedikit. Lalu diringkaskan cerita, setelah bertemu Musa dengan Khidir, Khidir ini sudah mengetahui akan duduknya, tahapnya, darjahnya, tingkatannya Musa tidak sebanding dengan dirinya Khidir. Musa tidak sebanding Khidir. Jadi Khidir tak nak menerima Musa sebagai muridnya. Ibu, nggih, matur nuwun. Jadi Nabi Allah Khidir pada awalnya tak mau menerima Musa sebagai muridnya. Namun di atas perintah Allah Subhanahu wa taala dia turuti juga, biarpun dengan berat hati. Cerita ini untuk memberi pengajaran kepada kita bagaimana cara kita nak buat pilihan apabila berjumpa satu kebuntuan. Jalur mana yang nak kupilih, antara kiri ataupun kanan? Inilah contoh yang baik barang siapa nak memilih yang sebenar-benar pilihan. Mau lanjut lagi, Bu? Bapak? Baik. Lalu Nabi Khidir kata, beginilah ya Musa, ikut aku ke laut. Kemudian pergilah dua Nabi Allah ini menuju ke lautan luas yang jauh dari daratan, yang tidak ada nelayan pun. Jauh dari daratan dan tidak ada nelayan. Lalu Nabi Allah Khidir bocorkan perahu. Bocorkan perahu. Lama kelamaan air memenuhi perahu. Apa perasaan kita? Makin lama air makin penuh. Lalu timbullah di hati Musa ini, Musa kalamullah. Musa ini nabi yang paling banyak ilmu. Namun sekalipun banyak ilmu, dia masih perlu berguru dengan Nabi Khidir. Apa yang ada pada Khidir ini? Apa yang lebihnya Khidir ini? Baik. Lalu Nabi Musa pun gundah gulana. Apa itu gundah gulana, Pak? Rasa gelisah. Ya, galau, resah, gelisah. Ya Khidir, Betul. aku datang untuk menuntut ilmu, bukan untuk menuntut mati. Mati kita ni Khidir. Daratan jauh, berenang tak sampai. Nelayan tak ada untuk minta bantuan. Mati kita ya Khidir. Di mana tempat kita bergantung? Laut, daratan jauh, nelayan tak ada. Jadi marah dia kepada Nabi Khidir. Aku datang untuk menuntut ilmu, bukan nak menuntut mati. Mati kita Khidir. Tak ada cara lain
Tak ada jalan lain melainkan jalan mati kita ini. Lalu Nabi Khidir menutup lubang perahu itu. Ternyata airnya kering. Lalu Khidir kata, ya Musa, inilah sebabnya aku tak mau menerima kamu sebagai muridku, kerana engkau menggunakan akal, tidak menggunakan hati. Inilah pertembungan dua muara, pertembungan dua ilmu. Ilmu Musa sebatas akal, ilmu Khidir menyelusuri lubuk hatinya. Jadi Khidir bagi tahu kepada Musa, Musa, mati bukan kerana lemas, mati bukan kerana lautan, mati bukan kerana bocornya perahu. Mati itu tidak dikerna dengan satu kerna, melainkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang mati tak kamu? Ternyata tak mati. Mati bukan kerana lautan, mati bukan kerana tabrakan, mati bukan kerana tembak senapang, mati bukan kerana dipaham buaya. Mati itu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jikalau kita memilih pilihan akal, maka Musa lah kita. Jikalau kita memilih pilihan hati kita, maka Khidir lah kita. Inilah pertemuan antara pertembungan dua muara. Jadi pilihan mana yang nak kita pilih? Pilihan Musa kah? Pilihan Khidir kah? Pilihan akal kah? Pilihan hati kah? Jikalau kita pilihan akal, jikalau diserai suami, macam mana nak cari makan, macam mana nak kontrakkan rumah nak bayar, mobil nak bayar, malu akalnya. Tetapi jikalau kita memilih pilihan Allah, Alhamdulillah, Hari lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana ini pilihannya Allah. Jadi saya tidak nak melanjutkan cerita Khidir dengan Musa selanjutnya. Cukuplah dengan hiasan lautan itu. Ya, kalau kita memilih akal, kita akan jadi resah gundah gulana. Apa akan jadi sesudah ini? Apa akan berlaku sesudahnya? Jadi resah kita. Jadi untuk menentukan pilihan yang baik, biarlah mengikut kata hati. Allah bertempatnya di dalam hati kita. Iblis, syaitan tak boleh nak masuk hati kita, kerana hati kita adalah kalbu mukmin baitullah. Kalbu kita itu adalah rumahnya Allah. Mana mungkin rumah Allah dimasuk syaitan? Mana mungkin rumah Allah dimasuk iblis? Tapi kalau akal, memang tempatnya iblis, tempatnya syaitan. Tapi hati tempatnya Allah. Jadi barang siapa memilih kata hati, sesungguhnya memilih kata Allah. Ya, jadi renung ke dalam hati. Namun satu lagi petua untuk memilih sama ada kata hati atau kata akal. Kata akal adalah sesuatu yang memberi keuntungan kepada diri kita. Ini kata akal. Aku nak untung, aku nak lebih, aku nak cantik, aku nak kaya. Itu kata akal. Bagaimana nak menentukan kata hati? Ibu? Bu? Bagaimana nak menentukan ianya kata hati? Kata hati memilih satu pilihan yang bukan untuk dirinya. Itu bedanya antara kata hati dengan kata akal. Bedanya ilmu Musa dengan ilmu Khidir. Ilmu Musa hanya memilih untuk keuntungan diri sendiri. Apa akan jadi kalau aku mati? Apa akan jadi kalau aku tidak ada duit?
Dia hanya memilih untuk dirinya sendiri. Itu dikatakan kata akal. Apakah yang dikatakan kata hati? Memilih untuk membahagiakan orang. Itulah kata hati. Faham itu, Bu? Bapak-bapak, bagaimana nak menentukan kata hati ataupun kata akal? Kata akal sesuatu yang memihak kepada kita, sesuatu yang memberi keuntungan kepada kita. Biar aku kaya, peduli orang lain miskin, jadi aku kaya. Peduli orang lain susah, jadi aku senang. Itu kata hati. Memilih untuk isi perut sendiri. Namun, mana yang dikatakan kata hati? Memilih untuk menyenangkan orang lain. Itulah muslim-muslimah yang dirahmati Allah. Dua perkara ini. Satu, pertembungan dua muara, artinya pertembungan dua ilmu. Antara ilmu Musa dengan ilmu Khidir, antara ilmu akal dengan ilmu akal. Pilihan mana yang kita nak pilih? Pilihlah ilmu Khidir, yaitu kata hati. Apa bedanya ilmu Khidir dengan ilmu Musa? Bedanya, kata akal memilih untuk diri sendiri, kata hati memilih untuk kebaikan orang. Saya kira itu saja, Pak. Sebetulnya saya lari tadi, tidak mau bagi tausiah. Ya, karena hati saya sudah tawar, hambar, luntur melihat kesihatan Buya. Sebetulnya dia sakit, muslim-muslimat di Ramadan. Kesehatannya tidak mengizinkan, tetapi semangatnya patah sayap bertongkat paruh. Namun demi kalian, dia datang dua. Dan saya juga dimaklumi kesehatannya tidak sebegitu baik. Ceramah tadi pun dia tidak mau ceramah tadi. Betul bukan? Dia suruh saya yang mengganti. Tetapi dia gagahi juga demi kalian. Maka marilah sama-sama kita berdoa dalam hati yang dalam, supaya tahun depan kita dapat berjumpa Buya lagi. Persahabatan melebihi keperluan diri sendiri. Saya memilih kata hati saya, maka saya datang pada tahun ini. Buya Syakur di antara ulama yang memilih jalurnya Khidir, membakar dirinya untuk menerangi orang lain. Lama sudah saya hidup, tapi tak pernah melihat ulama yang berkorban uang ringgit demi masyarakat. Dia membiayai khalwat kita. Begitulah kepada negara Brunei, negara Singapura yang melihat secara langsung dari YouTube ini, Thailand baik, Filipina baik. Barang siapa ingin berkhalwat pada tahun depan, Buya mengalu-alukan negara luar datang ke sini dengan gratis. Jadi ceramah ini didengar oleh seluruh negara ASEAN yang faham bahasa kita. Jadi insyaAllah para siapa mendengar ucapan kita ini, tahun hadapan mungkin semua negara datang berkhalwat di sini. Amin. Makan diberi gratis, diberi percuma. Tempat duduk diberi gratis, diberi percuma. Apa lagi? Tinggal abdikan diri kepada Allah Subhanahu. Ya, saya kira itu saja. Saya sudahi dengan
Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru saja kita tadi menyimak beberapa tausiah yang telah disampaikan oleh Anda, Tuan Guru Sari dari Malaysia. Nampak beliau sudah menyampaikan beberapa hal yang berkaitan dengan akal dan hati, dan itu berkaitan erat dengan tema kita pada kegiatan Kholwat hari ini. Dan beliau mendorong kita untuk senantiasa memilih ilmu haidir, di mana ilmu haidir adalah ilmu hati kita, bukan akal kita. Kalau akal, kepentingannya itu hanya untuk diri sendiri. Tapi kalau kita nak pilih hati, maka itu berarti kita pilih orang lain kepada orang lain. Gitu kan? Nah, tapi jangan dikira. Semalam saya ngomong dengan beliau pakai bahasa Jawa. Tenane. Ya. Semalam saya ngomong dengan beliau pakai bahasa Jawa. Ya, nggih, matur suwun, gitu aja misalnya. Baik. Kalau tadi kita sudah dengarkan begitu luar biasa yang disampaikan oleh, sesungguhnya saya tak punya banyak kata untuk menyampaikan apa yang beliau sampaikan hari ini, dan tadi juga